Amae, ohahau dödö sa'ae. Mowai da bapaku da mamagu falukha. Imane khöu daroma li Lowalangi, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir. Dan aku telah memelihara iman." Satuama Ibu Nasrat, si no ufabali khöma. Saohagölöma ndra'ugö, ba we'asomi ba gulidanö. Imane khöu taroma li Lowalangi, "Sambalö olifu ndra'odo zi numalö, fagohi ndra'o usaŵa dandra andrö, luo zi möna andrö ba nikaoni niha Yesu Keriso." Yaduhu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Imane taroma li Lowalangi khöu ya'ugö ndra'aga talifusö. Omasido mofanödo, ba sodo khö Keriso, si sökhi sibai sa. Yaduhu. Imane khöda taroma li Lowalangi, "Lö'ö sa khöda ba da'e banua si lö tebulö-bulö, ba si so dania ni'alui moroi ba zura wamae'e." Jadi, Firman Tuhan. Selamat jalan, Mama. Sampai bertemu kembali. Selamat jalan, Ma. Maafkan Kakak Ros tidak bisa mengantar Mama sampai ke persiapan terakhir. Tapi dia ikhlas, Ma. Kepergian Mama. Kami anak-anakmu mengasihimu. Titip salam buat Papa. Titip salam buat Ama Abang, Ama Ade. Selamat jalan, Ma. Ta'atulugö. Manuna ita tou-tou zi no tamege sowanua ba danö. He Yesu böi famalö wa'omasi khögu. He Yesu böi famalö wa'omasi khögu. Ya fa'ohahau dödö, wa'aurigu. Mangawuli si fao fa'ohahau dödö, ya'e Eheha Ni'amoni'ö zangaro'ö ba sondrara tödömi, ba mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufao ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga bawa niakhömi, ya muebua'ö dödö niakhömi, ya mufalemba hörö niakhömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu, i'otarai da'e, irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ya'ahowu. Baik, Bapak, Ibu, Cek, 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 cek. Cek. Ya. Mata. Banuama, ira satuama, tuama, ba nahia andre zi ita, so pengumuman khöda, ma so informasi, ba ba kabu Lowalangi, ya tuama andre, ba so acara khöda hari Salasa. Salasa. Ya'ia syukuran, ba wangandrö. Me no lö hadöi hadia ia, irege tola tetanö boto zatua andre. Hari Salasa, bözi 1. Wa laŵa luo ba Gunungsitoli Siraya. Jadi, matutöna khöra zatuama, talifusöma, tananamama, Töra-töra khöra tuama ba nahia andre, ena'ö fao ita ba hari Selasa ba luo da'ö. Saohagölö. Ya'ahowu. Bözi 1. Laju, waktu itu. Ana lö semangat kami, Bang. Amadeus. Brenda. Panggil lari. Panggil.